Mkulu ameneyu dzina lake ndi Baltazar Ingoge amene watenga malo pa masamba a mchezo pena paliponse dziko lonse, especially mwina ku Africa kuno tikukamba za mkulu ameneyu. Kodi mkulu ameneyu wachita chani? Chanchitikira ndi chani? Nkhani tikungomvamo ipo la uku nduku, komabe tiyesetse kuti tiwuzane pano zokhuzana ndi mkulu ameneyo. Mkulu ameneyo choyambirira dzina lake ndi Baltazar Ingoge ameneyu ndi amene amachokera mu dziko la Equatorial Guinea, komanso ndi chief wa organization kapena kuti ndi wamboma ameneyu ndithu ku department yoyang'ana za katangale komanso chinyengo cha ndalama, kuthawitsa ndalama mu dziko, komanso zida zononga. Mkulu ameneyu ndithu udindo wake ndi waukulu kwambiri mu dziko limeneli la Equatorial Guinea. Komano mkulu ameneyu chimene chitika nchonena kuti amaganiziridwa kuti amakhudzidwa nawo mu zinthu zina zake za ukatangale. Choncho apolisi anayaweja anapita kumene kunyumba kwake. Mumadziwa mayiko anzathu palibe zoti uyuyu ndi wamkulu kwambiri woyang'ana zachitetezo komano ndithu anapita kunyumba kwake komanso ku ofesi yake ndi kukapanga invade tena kuti invade the space. Iwowo ndithu anakayang'ana kunyumba kwake katundu ndi kukayang'ananso ku maofesi kwake kuti apeze maumboni choti akakafika pa khoti akaonetse kuti munthu uyu tampeza ndithu wolakwa pa nkhani zakuza kuti maumboni ake ndi awa. Komano anakadziwa zomwe azipeza ku ofesi yake sanakapitako, chifukwa choti ku ofesi kwake apeza mavideos okwana 400. Mavideos amene watu si mavideos amene inu ndine amene timaonera pa YouTube chana mavideos amene wandithu anali iyeyu akuchita chisembwere, akuchita chigololo ndi azimayi, amayina awo, azimayi osiyanasiyana maofesimo. Choncho iyeyo ndithu ku maofesi, ku mabafa, malo osiyanasiyana ndithu ndi kumene iyeyo amagona nawo azimayi aja. Azimayiwa nkhani ndionena kuti zodabwitsa nchonena kuti mkati mwakemo muli mkazi wa mkulu wake. Iyeyo mkazi wa mkulu wake ali ndi mimba, koma ndithu iyeyo amangambwiramo. Choncho kupezekanso kuti pepani komanso pali azinzake ana ake ndi ana ake. Azinzake ana akewo okwana 10 achitsikana amenewo, 10 atsikana. Iyeyunso ndithu amangambwiramo, amapakula. Choncho pali anthu azimayi akuluakulu amboma, mkazi wa IG Inspector General nayenso ndithu mavideos ake ali mmenemo akupakula. Pali azimayi ambiri otchuka okwatira makamaka ambiri komanso ena osakwatiwa. Zimenezi ndithu zautsa mpungwepungwe ku dziko limeneli la Equatorial Guinea, mpakana ndithu Vice President wa dziko limeneli wayankhulapo ndipo wanena kuti mchitidwe oterewu ndithu tikuyenera tithane nayo, chifukwa chokuti si iyeyo ekhayo koma alipo ambiri. And zimenezizi ndi zoletsedwa mu dziko lathu lino potengera pa chikhalidwe ndi zina zonse. Kumene kuti kwachema ndithu chifukwa apolisi akupanga investigate, akufufuza makamaka. Choyambirira apolisi ayankhula kuti akufuna amuyang'ane mkulu ameneyo. Kodi mkulu ameneyuyo ali ndi matenda? Choyambirira chifukwa afuna aone kuti kodi cholinga chake chogona ndi akazi onsewa 400, iyeyu cholinga chake chinali chani? Komanso si 400 okhawo, komano ndi matepi amene alipo 400. Ndi vuto nkumati iyeyu
funso nkumati kodi iyeyu zimenezi amachitiranji. Nde mukuganizira kwina akuganizira kuti mwina tu iyeyu amapanga zimenezi pofuna kufalitsa matenda, mwina ali ndi matenda. Baltazar Ingoge, mkulu ameneyu ndithu mwina ena nkumafunsa kuti kodi mkuluyu mwina tu ndi wosakwatira. Mkulu ameneyu kodi zisembwere zonsezi bwanji, zisembwere zosaona zopanda nazo manyazi, zisembwere zongofika nazo pongoyaluka basi, kungofika mapeto ongoyaluka basi, wina aliyense amene wamuyandikira iyeyu ndithu amafuna kuti apakule. And pali anthu ena okuti mwinanso ndikuti mwina nkumazifunsa kuti koma iyeyo amapangiranji zimenezi. Mungoganiza kuti mkazi wa chimwene wake komanso mkazi yonso aliso oyembekezera, iyeyu ndithu nkumapakula basi. Kandi mwadziwanda kaya kukhwima sizikudziwika kuti mkulu ameneyo amapangiranji, amachitiranji mchitidwe umenewu. Iyeyu tufunso ndi lomwe lija, kodi mkuluyu ndokwatira? Yankho ndi eya, mkulu umeneyu ndithu ali pa banja, ndi wokwatira ndithu, ndipo ali ndi banja lake, ndi family man. Inuyonso kuti mumuone chithunzi chake ndi chimene cheche, kuti mumuone simungakhulupireso kuti mkulu ameneyu ndi kathyali, mkulu ameneyu ndi kasongo. Ngati munamverako kanyimbo kaja amati kasongo ere kabali wanga, amene ucha mkulu amene ndithu ndi kasongo. Kasongo ameneyuyu ana 6 ndi amene ndithu ali nawo mkulu ameneyo. Family yolongosoka, zochititsa manyazi kuti ana aziti taona na dadi. Anyway, apolisi atazipeza zimenezi ndithu anazipanga upload basi, kungozitumiza basi kakumiyalutsa nangasi maumboni madziwa yawo ija. Mina apolisi amakayangana ichi amati khoso wapatsindwi anakaulula wapadzala. Ndi zimene kumeneko zimene zinachitika. Ndiye mkulu ameneyu pakadali pano ma investigations akupitirirabe. Muchikho chimenechi ndithu azimayi ambiri anduna zaboma agwanawonso menemo, mavideos yawo ali menemo. Funso nkumati kodi azimayi onsewa amadziwa kuti akujambulidwa? Kuyankhula kwa muno wakeyo wati iyeyo amajambula zimenezizi ndi chilolezo chochokera kwa azimayi amenewa. 1 2 kodi mkazi wake zili motani? Mkazi wake pakamva nkhani sizili bwino, wakomoka ndipo ali kuchipatala, BP yashuta malingana ndi nkhani yochititsa manyazi, nkhani yokweza BP yomwe amunawo achita. Share, allowing cameras, right.